चेनबसिंग चैराक फंगनगदबने गाजा हॉस्पिटल अटैक पीएम नरेंद्र मोदी थमोई सोखरे पैलेस्टाइनिया की गाजादा लेबा हॉस्पिटल अमदा सथरखिबा अटैक अमदा अवाब मवोंग पुंसी कया मांगखिबा दुगी मातांगदा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना थमोई सोकप फोंदोखरे अमसुंग सथरिबा लाल अदुदा मिसमसिंग सिरिबा सिंग साथीबा नुंगनांगबगी हिरम अमनी अमसुंग हॉस्पिटल अटैक सेनबसिंग चैराक फंगनगदबनी हाइना ngarang phongdokre media reports ngi matungin gaza da leiba al ahali hospital da achoba pokhai ba mana miyoi kaya hat khre haina hamas group na hai khe israel na nongthak tagi attack sa tharaki bada pokhai ba du thoki bani haina hamas na hai khi adubo maduda makhoi siana de amasung pokhai ba du palestinian rocket ama soibadagi ni haina israel na hai khe gaza da al ahali hospital adu da miyoi kaya gi punsi awaba phiba mamada mangkhi ba du sathina thamoi so e Laikidabasing aduge imung manungsing dang aikhoina thamoi songna awaba phongdokli amasung soklaba miyoising adu matam thuna phagalangna ba lai khurumli haina ex ta modi na haikhe sathariba conflict adu da misamsing siriba si yamna haksinba hiram amani amasung maduda senabasing adu sairak phangangadabani haina prime minister na haikhe hamas na laingak paiba gaza da health authorities na laibak pokpa numitta hospital adu da choba pokhai badu da miyoi sani dage sahum sikre haikhi amasung enclave adugi manakta leiba community singda islamist group aduna october 3 ta sathariba attack adugi dama khut handuna satharakiba israel air strike amana thogan bani haikhe mang taklaba hospital adugi attack akai adu gazan singna khotok tuna si haksang sing lauthok le ka theklaba gari singgi pareng adugi nakanda volunteer singna haksang sing amasung haksang kayat sing laukhali amasung madu asiba haksang hapnaba bag sing da hapsil le atai haksang sing adubuna angauba phi sing amasung blanket sing na kupsil le masi paktang na bamihat amani haina mayamadu lokthong na bahona bada tengbang libang ahmed tafes na haikhe mahang na siba sing aduge mit sing khudang sing khong sing amasung makok sing lokhat le aigi punsida sigumba amata aihang na kaidong ngai da ukhidri haikhe